Welcome to the leading site news. Ingdeng nerkep Kra ningkan isi kemeipi kepaman pon. Arni phai thomkep lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Dillai Khorsing Terang Mini Stadium along ingdeng nerkep Kra ningkan isi kemeipi kepaman pon. Lasonsi kedamtang Aru niphai ingkoi ra sirkep arni ajai mek ateng pen pharman bang phu amen chethap ponlo, adunthu Donri Kangpu ajai mek along 108 Bokajan LA MLA Surjya Rongphar pensi ingpu ponlo. Lapen pharman bang phu kachingvai along Karbi Anglong Autonomous Council ODS Elwin Teron chetongdunsi lapen rong rup kachari kachalon pon kaningje aphuthak kedangsot kerai alamthe hai tame dengpon. Niphai thomkep nini kechok arni adap porphai apor ahut Kra ameiphu Dhorom Sing Teron pen Kra lama ingthur ponlo lapen karlitang atum aphan kachikimo kejapon abang Kra dun meiphu Hemari Teron pen anerlo arat ameipi kepadopon along alun sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MLA Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Surjya Rongphar, MLA Lunsing Teron, MLA Doctor Habe Teron, MLA Niso Terangpi, EM Kache Rongpipi, EM Richard Tokbi, MAC Headsing Rongphar, MAC Kadom Terangpi, prekjam Dillai Hamphang Asong rat asai klembang lapen prekjam havar rong asar atum pen chetongponsi mei ardi dojot pen keman pon. TVDC ke lake la ilitum Karbi Anglong abang aphan pen West East pangrumpet pen. La first phase abang ke 843 TVDC kesengji aphan ke government pen provision nangli-etlo. Lasi election dokok mane itum seng longlelang, la June achiklo si lason angbong ke itum sengpo. La bangpho doji, chairman, vice chairman, member doji, lapen ke LD, lapen ke dak sudar, dak si tangka poisa tame, scheme pima dengpo dak si tangka nangli. Sengdet pen power and functioning dak. Bangso latum si klempo, ada rules doji, guideline doji, latum si tangka poisa tame, latum si cheraipo, latum si scheme ta dengpo. Aur isi ato autonomous body lo. Sir, la Kuki atum aphan la council la te Kuki atum ke dak ta si Chief Minister ta chingkilo. La Kuki atum aphan ke dak ke pini si kipiji ta ave. Matro development akam. Development akam abang ke lake dak le kali. Idoi ta hut a quarter ta Guwahati si do. Guwahati si piji la. Dak Karbi Anglong le pipe. Pini ladak ingdeng nerkep Karbi Rong Asar Amei ningkan isi kemeipi kapaman along nangkahumri dun, beta nangkiri dun, akhir nangkiri do-an aphan song ya jam sini dun, ingdeng nerkep Karbi Rong Asar Amei, kiri kami hin dun, kakuro Karbi Rong Asar. Pini ningkan isi kemeipi ingdeng nerkep Karbi Rong Asar Amei, ladak Dillai, Khorsing Terang Simo along klemlo, ladak si paman pulo pini bai, dapat isi mate nini pen pini pen nini kechak arni lo. Lasi non abang ke, kami nini jeda lo, non cultural night dolang, abang ke nini kali translation abang ke. Kalitang ke haide, kamalin si paman ponpo. Aphrangsi tirikam ahin pen kadokave pini ladak ahin ahin pen kerang. Karbi Anglong angkang, lapen West Karbi Anglong arong asar do-an pen tirikam ahin pen. Ko-an ma aning kepangsamji, pangsam kesedet sitame alanglitum an ke-ongvet, an nangsevet sitame nelitum kadokave aphan tame kepatodun nang lahai aphan tame bor-ilo, lapen kadokave tame an ke-ongvet pen tame ning chepangsam ponpo pusi. Karbi Anglong, West Karbi Anglong arong asar do-an tame nelitum tirikam ahin pen, methang asai lo pusi kadokave tame ning pangsam ponpo pusi ning selo lapen pini ladak rat amei kelong tame Karbi Anglong, West Karbi Anglong arong asar do-an amei kelonglo. Lapen tu pini kapadosi arni nelitum kachinghon nai, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, anpar sitame non jong nelitum kapahaidun MLA, sir Doctor Tuliram Ronghang aphan pen, alhi sir ko aman ateng pen nelitum ingdeng nerkep Karbi Rong Asar Amei tirikam ahin pen choro parpiklo. Lapen nelitum ladak ahavar along pini alhi sir ko aman ateng nangkongji apot, ladak nelitum akemang Timpul alo sitame kaparpidun do, ladak patu along klam sitame ketangsi, ladak dolang, Lasi non labangso Borjan apharman aphan panong lor pen mini stadium a-constituency tin kopi Borjan apharman ladak Dillai alongsi nangpilo labangso stadium pini la Chapadesi Rong Asar Amei ningkan asek ameipi kapaman ponlo, laso along klamlo, laso mini stadium lo. Lasi laso mini stadium sami pini nelitum pinpul alo pajirlo. Rat din pen lake tangte laso Borjan arat apharman, Borjan ahavar kapatu ninghang ariso yang apharman kapanong kipon labangso mini stadium ta patang ponpo pusi. Kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan pini ali sar chairman aphan pen ning arong pen labangso atur tang pen. Pini pulo labangso itum dak local EM, sir Surjya Rongphar, lapen anpar sami, itum MLA Nonghumjong Depagin, AC constituency, Bokolia pen, itum itum sir Surjya Rongphar aphan sami, alangli, ali Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kevan ke apot alangliphan sami itum pilkam ahin pen choro partiklang, lapen anpar sami Borjan ahavar arat, Karbi arat do-an aphan sami rong asar pen ponlok ladak, iklo jon apharman pen kachesik pon along nangcherap nangchesodun bihin pen ponlok, methang ajokom do-an nangcherap chesodun Borjan a-Karbi arat pen ponlok, Borjan arat do-an pen sami pilkam ahin pen chorolok, kevang jilang arni sami Borjan ahavar along kacherap kacheso kedobomji aphansi ning choro lasi. Kadokave aphan sami choro partiklo, je, non abangke kechunlo, sami itum theklonglo, lasi itum chorokam pen sami ning aronglo, kadokave kacherap so pen, mesen pen kechunlo, sami itum theklong apot. Amut pi kadokave rong asar dam aphan sami chorolo. Rangke ako pidon karong bajol. Lasi pini dak itum ningkan asek pen itum rat ameipi patumi pen pini panongsi pini kejutlo. Lasi itum Karbi Rong Asar Amei ningkan kep non kengkam chijor bomlo. Customary law ingtang nang lapen ke Traditional Village Development Council chunang laso aputhak itum patumi pen sitame lahai itum ingsai pon lapen ke Autonomous Council asor pas sitame. Hello. Itum, hello, hello. Choningri bomlo. Lasi alangtum sitame, alang, hola, poster. Pine alangli alam chak ateng ke sitame, itum sitame chinghonglo, niding yom ke. Sita alangli pine rat athengno alangli waidak pen, thanthanglo je June achiklo abangke Traditional Village Development Council abangke committee seng ponpo pu. Lapen thu central pen tame so order danglo alo alang step pilo. Lasi nelitum kadokave tame rat angno pen, rat angno kadokave ta arjulong tonglo. Ke lasi, chun pavekji aphan sitame ilitum memorandum ta pitulo. Lapen ke alangli sitame he aphan rongri aphan kati me jangre pekok tiki rong keduk kelak kachingthurji pekok te latai si rong direct kele tangka keleji sign dinglo. Si laso aputhak alangli sitame alangli EM CEM chu laso angtar an abangke alangli ta non mat ke kini tame alangli pachidede lang. Sitame itum ningding yon pensi kibom chethan bomsi vangbomlo. Lapen ahokpet pen chun ponji pusi nelitum ningthi ponlo. Pen alangli sitame aning nangpathilo nelitum aphan. Lasi alang sitame laso jongsi kechun thekdet pulo tangte alangli akai angbongsi kur kimo ke alang CEM si dokpo. Lapen ke itum Karbi atum ta laso kachingthur abangke akhei along pudam keme jangre keduk kelak hemplak hemcher do-an ta kengkam si kachingthur jor thekji pusi ningthi pon. Sir, nangtum pini kachetong la rong asar kachetong abang ko-an chetong pon sir, nangtum All Karbi Anglong pamepet la. Pini target, 2000 he. Lake havar pin ta vanglo. Heloving vang mati. Mane president secretary vanglo. Mane bangpho vanglo. Chakati bok atum abangke onglo. Ta la ke, kedam vang methang chirung tangka pinak bani tuli nang ta det. Lalu masih. Target yang 2000 dah. Tapi ini bang kita sih. Tangke nanglitum rong asar tangdetlo ke isi arpu nangkepeklo apot lasi non lom la riso nimso atum kecho kejun pen ba raki kecho pen ahormu nanglitum kopi pudam? La kecho kejun labang ke ladet detlo. Mane isi rong pulo tangte dak kepangphir nangji lapen ke kachingthur nangji pulo tangte koklo rong asar atum ta si chari chalong abang pulo. Lasi ongdung pen itum hamphang hem rapet kethek kere abangphu abangphi lapen itum lalo kacharli atum isivet pen sa chatai jongsi itum chimukup thek pulote lahai akhing lo biha bipar pen danglo la kecho khing lo kethek kehu kecho lahai tame itum chipom pon unji. Seta ilitum la non abangke rong rong chot thip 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 pulo tangte dak rong bote nani kap ka. Ta laso ahormu ke akhing no madang ke itum ka kepachidit athai long long atum. Lasi ilitum lake rong asar atum ta cherap vek nangpo, klem pon vek nangpo, anparta lo kacharli asong atum setame, lapen ke kethek kere abangphu abangphi atum ta itum laso ahormu abangke itum he aphan banghini dagi longri longle phelang setame ma bir dagi pu laso asai kehingno angthek lo abangke itum kadokave cherap pet chitut pet pen pu laso ning matha lote chunji. La Harmon Nangpu chingvai along. Di alang cheparai alam chelongle nanglitum hang pen. Hala pini tok dumat. Do-o pe. Hala isi kacherai alam pini apot abang nelitum Karbi Anglong ateng Karbipi atum jongsi kengsang aso aphan chepachorlo pulo tangte alanglitum abang kengsang akursi dun nangji pu aphuthak aphan nangtum cherai alam pini do. La, laso ahormu abangke cherai lo. Athe Autonomous Council pen ta laso aphuthak kedun na. Mane ilitum laso ke khei hiyan kachido kachi-en kenang si dorap petpo, si chikok petpo. Kelong ya ta right do petpo. Seta ilitum Karbi le bang aso aphan jongsi dokok kelong ke halatum abang tribal, non tribal pu alam dokokpo. Bangali dopo, ilitum abangke kelo si. Lasi itum so arlo tu tame bang hana dolo kelong ke bang duri pute bang so abang ke khang di dati. Seta jongsi bang dokok kelong ke halaso apinan akursi chitok nangpo dak ke ST H abang abangke labang ke ithan kup nangpo pusi Council of aphan ta nelitum memorandum pilo lapen ke Karbi Recho along ta pilo lasi hadak pen kevansi alang Karbi Recho along pensi laso NOC nangpisi itum council ta pari lapen council asor ta laso aphuthak ke ardi pilo je lake kekhang vek nangji asai angdenglo pusi. Itum la ningkan hini aphrang lo laso aphuthak alam ke chingvaipo. Sitame mo pen ajon si ilitum kadokave le cherap ri pute nangli neli pen le klemchot pute laso ahormu abangke khang le. Hala abangke authority abangke council asor ta dun nangji. Hala itum council pensi paklang nangji je ST H a-survey te komat atumsi dun nang. Labangke council asor abangsi SDO office pi nangji laso order abangke. Anke ilitum abang sapu kechikhang duko. Circular. Circular abang. Kechok.